Throw up the key, can't fight this no more. It's just if life is a movie, oh, you're the best. What time and place to Baby. Morning. Hello. Hey. Dinta baby. Boat. Sure. Hey. Hey, yeah, yeah. Hey, Cebu. Ara kami Cebu, guys. Do Manila tsura, guys. Touchdown Cebu! Hey! Dito kayo man, wait lang. Matalang patahaw to Cebu. Where is it? Oh, di. May ngalan Liluan siya? Continue for 97 kilometers. Baby, gili! Tingka! Hi, ano yun? God is dancing in moonlight. What is this? Talisay. Ano siya? Talisay. Talisay? Hey, lapyo. Hello, good morning! Ay, mga oy, harta subuan sa car. Eh, bakal ta si Charon. Lechon. Hey, Dominica, oy. Dominica. Hey. Welcome to Cebu. Dominica. Hey. Natalang tayo sa Amerika, pare. Ang hirap dito, maraming daan. A beautiful bridge. Hey, yes sir. Ako doy. Apati. Ako day. Daw ano siya? Dominica. Bakit? America. Hala po na ito. Din mangkad. Hello. Real? Yes, sir. Hey. Hey. Video anak belang. Ang simbahan da. Ikaw. Mo ba ko dalga? Ikaw nito yung cellphone. Picture. Picture. Sure ba?
this way to Cebu Safari Adventure. No entry man oh. Baby. Say hi. For the first drop off your lemon, sir. Base camp. Hello. Masulod. Yes, sir. You sure? Nakod siya? Oh? Wow, what is that bird? Feeding, ma'am, sir. Yummy? Yes, sir. Yummy! Baby, oh? Ito, ma'am. Baby. Ta. Siya, okay na siya? Okay ka na? Ta, balik ka na. Bye-bye, bird. Magapad na nasa. Thank you. Thank you. Nasa na mo na. Ano ka? Yes, sir. Say hi. Hi! Rainbow lorry cat. Lorry. Tama na to, puli na ta. Bird. Tapos ng bird. Nami yung bird, baby. Yes. Kaya yung makanak-ano sa parrot. Nag-feed. Hindi lang nag-touch ko. Wala ko Nga, ano ka? Na-touch ka sa bird? Wala ko nag-scared. Hindi ka na-scared. Kangaroo, di ko na, baby. Kangaroo, guys. Kangaroo. Look at the kangaroo. Hey, there's a kangaroo. Tapos maulog yung phone siya, ah. Ang phone mo siya. Ato, sa ila house, oh. Then, baby. Agani, ato, sa ila house. House, guys. Dari sila sila house. Baby, may baby nga kangaroo, oh. Ato. Daw si Aya. Mm. Hindi ko guys. Siya ba totoo? May totoo, baby, oh, baby. Gili, may totoo. Eh, ala, ito kangaroo. Ala, dako, dorat. Dako nga rat. What is that, bro? It's a rat. Show imo phone siya, hindi pag ano siya, dudri lang siya, oh. It's a big rat. Ang kanahan siya po siya, no? Good look. Let's go. Tatatating. Hey. Hey, tiger baby.
Ano to yan? Kung ano own version tiger, mas gusto pa na. Mas kulay. Color tiger dito. Ha? White stripe. Gusto kayo, sino ka gani? No! Hi, morning Italian restaurant. Sige na, nato. Wala na Na baby? American food ba? Narabiko? What is that, bro? Ano, sa din siya. Hindi ka sa Italian. Right, and my name is Cheryl. For your safety and comfort, please remain seated while the truck is still moving. Hold on to the grab bars and don't extend your arms and heads outside of the truck. And lastly, don't use flash photography and selfie sticks. So here inside, we have 8 antelopes and our highlight here is the zebra. Sigbin nila highlight. Sigbin nila highlight. Baby. Hey. Zebra baby. Zebra baby. Hey. Baby zebra. What? Hindi mo na Araw. What? Considered as a clown here in Savannah because during meetings, attract female. And if you're familiar of the movie Lagi Lagi, there's this scene accidentally killed King Mufasa due to a stampede. And those are the zebra. Zebras have black skin with white stripes, and their stripes are unique like our fingerprints because there's no two zebras have the same pattern. And also they can sleep while standing because they have locking joints just like horses and giraffe. So again, ma'am sir, on your right side, the wildebeest and the zebra. Bravo. Hey. Yes sir. What? Hello. Baby. Dako nga kanding. And those are the blessbok, a reddish brown in color with unusual white markings on its face. Their name came from the Dutch term blaze, referring to their white forehead. And those are the impala, a medium-sized antelope that is light brown in color with slim legs. Despite of their sexy legs, they're still considered as fleet runners and fantastic jumpers here in Savannah, as they can run 90 kilometers per hour jump 3 meters in height in a cover distance of 12 meters. Only males have horn while females do not. So again, ma'am sir, on your right side, the wildebeest, blessbok, and the impala. Tara na sa kumbang. It's pooping. Ala na libang. So for their lifespan, antelopes can live up to 15 to 25 years, while the zebra can live up to 20 to 40 years in captivity. Oh my God. What the? Kuha. Uy. Show yung phone ha. Grabe. Ay, na-day feed tag 100. Mag-watch rami. Ako lang isa. Oh, pa-feed ka? Oo. Ti, manaog ka na dito? Hindi. Manaog ka na dito, kagaya mo naman, ihungit mo na ya. Paano? Dito, manaog ka to, tapos i-feed mo. Manaog yun. Eh, 49 sila kabuk. I-holog na ya. Dira, sige, sige. Tawag ka, Brownie! Hey! Brownie! Oo ah. Sige, siyo.
Nga na siya, mapasakot na init nilang lawas yan. Diri siya para mag-agaw sa siya. Para mo release ang ilang... Kamutan lang ah. Do. Murag nga mo tikuan diri expert kayo. Pasok! Brownie! Hey! Medyo nakaangkon. Ala, grabe yan. Uy. Ay, gipida niya chicken. Kaingon nga ba? Maybe ang uban. Ang uban. Ay, pwede dito makafeed. Queen. Pinginaw, be. Siyo. Pinginaw, siyo. Pinginaw. Ala, gusto mo to sila. Ay, nangangalo. Talibot, talibot. Kaya ka, baby. Kakita ka ko dahil dako, no? Ito sila. Tugid oh. Amo tong Samsung crocodile. Lao, no? Amo na sa ano? Cayman. Itong gambal mo, itong pinto ba? Ang Cayman. Let's go. Asian Small Club Otter. Gili may otter. Hala, ito siya, oh? Pero otter gili oh. Ibabaw ko pala siya. Sige. Ibabaw ko. Aro? But fine. Araw? Ito sa blend sa ano, baby? Ay. Continue all the way down na siya mag-serve to cheetah and giraffe din may mga restaurant. Thank you, ma'am. Capybara? Oh. Cheetah? Wala, may layon, oh. Diputan, di na sa magano, oh. Tawagon ba ang tano? Tapos mag-ambak. Brownie! Yes, Brownie. Brownie, yan. Naslip mo na siya. Naslip. Wala, naslip ang layon. Baby. Dako, turtle. Dito tayo siya, oh. Libutan ito na. Ano na sila magkastanay ka? Natulog, lapyo. Kuan ta sila no bisan mga limang pagkabuok masarap na ta. Karon kuan ba magsiya sa katong. Gilang din di. Nakuha sa niya kay. Hala iya ba? Dako, no? Dako. Picture na siya, dito siya. Baby. African lion. Dua mo sila. Baby, turtle baby, oh. Siya, picture na tayo mo dito siya, oh. Laga-sleep na sila. Diri ka, oh. Kisyo na to, tada. Wala mo na, guro. Ito pa to, diretso lang to. Siya, picture matada, base dahil siya. Wala. Miming! Meow! Miming! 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 Ayo di ipon sa kuan. Ya gidiri sila. Miming sa layon. Dito ka, baby. Ayo. Ayo! Ala, dead mama na. Ano pa? Dili pala pita to bala kayo mo na favorite. Patas monkey. Wala. Wala sa show? Nanago muro. Ita wala. Wala. Itong monkey man. Wala, no? My giraffe, my giraffe, my giraffe. Hey, what the heck? Kuda ako eh. What? Wala, dako eh. Hala. Ha. Siso di ba iya tail daw hair? Ano nila ginakaon man? Tanong. Ginakaon nila.
Do alien. Ito may gamay na din ang kamen. Giraffe. Taas eh. Yay. Ang giraffe? Hoy, dili mo dili. Wala. Din. Yung ka pala ano gani? Ayo taga-sleep. Huwag kadlaw-kadlaw na sa. La giraffe. Ala duda ko ara dadi oh. Isa lang kabilog. Gani no? Siya man ang da isa gali oh. Da ido. Taas no? Let's go. Ito mga ilaga no? Uy, bur. Gani na tindog so. Uy no. Do si gili, di ko man baby. Kung ibutan na siguro ang pusa nga Diyos anyos. Ipon sa kon. Mamatay na siguro na. Yan itong sinisyon man. Hilak ba? Mahimo siguro ang gawin, pero tingnan mo kapit-kapit po. Ay, kasi mo, traba niya. Simutan niya, buta. Iti. Mamaya na ba ka na basta magkakuha ng iti? Nakaham. Position ba? Position mo sipon. Di ikaw, baby. Iya ginasip. Wala, ato na siya siya mama. Mudili na po na pikas. Hindi. Ah, baby pa na gali? Duhay. Ah, tugali oh. Ato man ang usa. Ay, mudili. Oh, ligo siya. Ligo. Ay, mudili pa dahil yatin. Ano? Ano? Ang gani. Nanto tayo siya mangkit. Tungkong dilaw. Hindi ka? Walang buli. Gili kita mong buli. Hindi mo buli siya. Aga. Thank you, baby. White African lion. Oh my God. It's a cage. Oh, gigit siya. Eh, baby. Baby, yes, you. Good morning, everyone. Please don't occupy sa seat, sir. Thank you. Welcome to White Lion Safari. I'm Rose Pin. I will be your guide for this ride. So for your safety and comfort, please remain seated while the track is moving. Secure hold of the grab bars and avoid using flat counter. And lastly, the try to extend your feet. Stop na Okay, ready na magawas ang tanan? Joke lang. Okay, so their names are Max, Jack, and Bugoy. They were bred and raised in captivity from France, but they originated in South Africa. They're all male siblings and 8 years old. Yes, sir. And also, they can rest, sit, and sleep for about 16 to 20 hours in a day because lions are nocturnal. And they're more active during the night. That's why po, we also have here our night safari tour po. Yes, ma'am. And for their diet, to provide them 5 to 8 kilos of just chicken or beef per lion per day. Yes, sir. And for their lifespan, they can live up to 12 to 15 years in the wild and 20 to 25 years here in captivity.
Makamonitor sa ilahang condition, ma'am. So far, ma'am, wala po. Ano na sa most of the time? Every 5 p.m. ma'am, uli na nga to sa ilang holding area. I-exit na to, let's say makita na ma'am. Actually, ma'am, there are 5, ma'am. The other 2 is nasa holding area. Makalayo sa ila. Tawag ka ba siya? Tugali oh. Ito, lapit oh. Dito to. Dromedary. Bacteria. Layo mo to sila oh. Rory! Baby, dali, init, gili. Nabugnaw na din. It's a fin. It's a flamingo. It's a fin. Wala, dako-dako eh. Yo, it's a chain. Chain. Yeah. Morning. Baby, dadaan mo di baby ako, dali. Dali. Hey. Best? Wow! Come here. Put my hand. Look, a fight. Beep, beep. Let's go. Welcome to the birds of the world. Yeah. Ano mo na ako? Close ha, close. Meow, di ba ito meow? Meow. Ay. Alam mo dito? Yo, that's a bird. Alam mo dito? Baby, oh? Pare, oh. Ano na yun? Kiwi? Okay. Kiwi? Is this a kiwi bird? Come here, bird. Straw mouth. Next one. Let's go. Dito. It's not flying. Dito siya. Dali, baby, Asho. It's a bird. No bird. What? Oh, parrot to. Kuha isa. Si malapakan mo ha. Damo di babaw. Gano, baby? Give it box.
Beatbox, dili. Beatbox. Ta baby. Kabalo ka ng beatbox, daddy, ha? Kwak kwak kwak. La fish. Eh. La fish oh. Picture natin mo tabi siya. Hindi pa ganin siya. Wait lang, may mapuka. Yeah, baby. Hmm? Go. Let's go, let's go. Go. Chupacabra. Huh? Hala. Oh, grabe. Isyo, lang tayo bilang mag-drink water oh. Gano'n mo sila? Huwag mo naga. Ay, saway mo na ganito. Huwag mo naga ano? Inom na. Wala oy. Why gano gada ko fish guro. Araw? Kapibara. Araw? Kamu na sao? Sir. Ah, sige lang, sir. Thank you. Ikaw mo nag-gilay. That's you. Kamu na sa show? Brown. Ano man na? Wild pig. Ano man na? Ano na ganing na bread? Basta, babura mo. Basta. Lupig mo na. Loaf bread guro. Slide ko na what, oy. Hindi, ano na. Basta. Durok. Palagpat. Duroks. Bor, managali. Wala, one length managali oh. Bor. Di po gikya. Eh. Bor. Yeah, Justin Bieber. Justin Bieber. Kaon ka? Ayan, ma'am. Dala di akong phone, videoan ko. Cute. Ano dahil sa taas ma'am? Yes sir, naatay kuton top din. Saka tanay siya. Wait lang. Pwede ra mo sa cute. Baboy na. Baboy lawas na ang ilaga. Gani no? Kapibara. Una siya yung rodent. Ah. The largest rodent. The largest rodent. Sagad ba? You know what, sir? Largest rodent, no? The largest rodent in the house. Baboy. Kapibara. May kapibara siya? Hmm. Ha? Oh. Amo ni siya? Oh. Yete. The chillest animal in the world. Din. Rao? Ay ga? Ang pinaka dapahin mo yung dinka. Parang kabalo. Di siya? Wala. Di siya? Kapibara to? Where are Di siya kitaon. Kapibara. Di siya kitaon. You sleep sa baby. Chupacabra. Llama! Llama, what's up, llama? Llama, my man! What's up, my man? Llama, my man! Hey! Llama! Llama, my man! Hey! Llama, man! Llama, man! Hey! What's up, llama, man? This is my man, llama, man! Hey! You okay, my man? Hey, llama, man! Lama, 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 lama. Lama, lama, lama. Lama, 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 man. Eh, lama, man. Siya nagpanupla? Bago kong grupo. Say hello to my lama, man. Eh,
Llama man. Python. Love you, baby. Big oy! No! Lah, nagiyo. Si Ugly. Nakita na si Ugly na snake. Just the way I'm lying down. The way it's built. It's how we look. The angle. Miming! Meow, meow, meow! Gatulog mo. Miming! Miming! Meow! Meow! Rawr! Ruff, ruff! Meow! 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 Bate. Miming nga siya. Miming! Brownie! Meow! Ala, nagiyo. Meow! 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 Miming! Wala, kurang patawad ah. Meow! Meow, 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 meow. Lugar na pala mahurot ako ah. Huwag na ibot ko. Agak kaon sila? Kawan Ada dito sa video. Mana, mahurot na. Isahan na pa na ron. Lala. Ba, karne. Karne manok. Miming! Ako akat baby no? Kamu picture kamu. Day, ayaw lang. Ayaw lang daksi. Ayaw daksi ba? Meow, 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 meow. Show, sige, ili-update show. Ato siya, show. Ato siya. Ato to. Ito mga bata.
bata dapat tularan. May pantog naman siya? Wala, kaya na nagkapir ko lang. Hinahinay lang. Gili! Mag-jump! Pilaway po sa bako. Paluto. Paluto. Magpakalirita. Pero na yan. Gari, no? Moro na. Ino ang rasgar. Man, dira gini. Isa cold water. Nawala ka tubig ako eh. Kuan diri sir, kung magabi eh. Ito mas may ay hata sa suga. Kugayo daw kayo. Ha? Ayaw daw sayo dito. Ito mas lagi. Mga dili. Di kurente na. Kurente na. Pero Petromac na design. Bibinya na. Sulod na. Okay, dali sa kao. Wala, puro Petromac. Dab-dab palit gas. Design gabi ay. Design na yan. Puro na. Di kurente. Wala. Luto na. Atong butangag. Kuha ni manok. Oh, ano may atang iliw? Iliw? Indot mo na. Sige, lang tao lang. Para... Aragili. Okay, luto na.